Nigo nyarakobo kwenekiwa imeye wodi ya Nyakoe aso nyarakoba gukora wa mono MCA Cosmas Oyagi oyo nyarakoba kwenekio kwena no gwechi basari asabanga nyarakoba weso kibakera umugabana ngambye mono aso kubanyora asomoro bele buno yinga utumanyo muri kyo ito Vincent Onyancha Yamana sabata sagari chipasari nande natwanjite nande nanjita abana baito amono ye gavana ito simbarati ngumira neringambia mono magendera asa magendera igamo bwate elinda abana baito bagororoke agokire mana senge talente na ndaribesa elitabwate amasimi wasani n'abana b'abantu basome abana baito ngubate ingamo bwate getabu mono mochi kwenda se jinse mochobosali igomori gereri mumanya simbarati nabanjete no MCA ito nabanjete abungatse abamenyi kurwase wodi ya Nyakoe imeye county ya Kisii bakogokira umuroberi bokuru ogwechi basari asabaye gucheka sari tukoria rero umuroberi yokolekana service yo MCA we kwodi eyo ya Nyakoe rero mbwate isaisiyo kwana na abana baito chibasari chirizo baichoreti beneficiary be basari bare 1162 students endo jenge isaisiyo Nyakoe ndrakere biya tindara monto complain to gwadran tana bantu baito kure account aho bisa mugabana tumagaiga no tole na barabu gato kwa bantu baite basari to kurangeria mwanafunzi ne skuru yago soma mwiboli yorete kebande twama cheki ni gomo MCA boigo airabuna chibasa ichikurwegwa ochakira bana chintakana goika chinkachiria chintaka chibasa chito chibegeta ni classes to bwate to toban 5000 alafu pashoban 4000 national schools 5,000 every student. Alafu county school 4,000. A day school 3,000. Ngana amenyi abu niko batogyo muroburi yo nakokoboko mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati na wegono MCA asoko bwatera na gosira Chisemi. Eongote yo mugavana senigwe na ntitola bangoto mukora bunabana tekara nyari yo baba bonde nande toro bara nimna toro bara teiga ntoira na malega MCA mintanya sawa sosanie nande kometa sotacha na baraiwana bari wakati bichabuneche Oyagi boigoni gaboria baibole koneke buna abana babonkoso abareche school kubwatakana bune serikali ne bachibesa chisa ina soko nyaragosire birango bichisemi ase chiwoda abantu baitwanya kwenta itakubate binga bono serikali account ekora uno mugabana Simba no MCA Nyakoe ward nare ko basabanga mwana tayo tatakairi kwanda school chibesa che account nchiro chibesa nchiro cha national government no mochumbe igo mwana Nyakoe ward tayo tatakairi kwanda school nigo boigo bali banyara chibasari echo agokerege tambo kirekina gotsebuna nchiremo yoko nyara kobasira sensemo yechisemi etwachaga twacha kwa kuchibasari basari na ya 3000 engo wakira Simbarati asante MCA Oyagi asante ase koye basari igo bono nawo no mogoko konyora chibeseji 3000 ende chichigonkonya chinkonyoro mwana agosoma sindikatalini randa no MCA ito Oyagi ngomatembia mono ndoche na bwato muroberi gamba gende tugotwa chibesa MCA Oyagi boigoni gatebere buna ritokoria Jumatatu ikiego chaborokiwa bali wa form Uganda batanyara chibasari mbachikoegwa litukerio on Monday nane ngo atore form 1 bali batigarite on Monday next week form 1 ngo jabale ga wochi form ke basari baicholie na bantu ba vocation training center monto nde wensi waja koye check ya basari kuruwa ga office koikate na ID card number agana se wodi ya Nyakoe imeje county ya Kisii gati amenye kurenseme ni gobaikera na senseme unanchemo yoko nyara ko ichicheki basari iliko nyara gosira Chisemi gati amenye boigoni go batogira mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati na boigo chinga kichi boigoni go bari bako motogyo mu MCA wodi ya Nyakoe Cosmas Asimundi Oyagi asogane kibuna ngosira ari Chisemi aigase county ya Kisii na mono ase wodi ya igam ko reporter ya Ndizi TV ko se wodi ya Nyakoe imeje county ya Kisii reterana nchi nkuru kwa Vincent Onyancha.